Ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Республикӑри 20 районта вырмана тухнӑ. Уй-хир ӗҫӗсемпе правительство ларӑвӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Республикӑри хирсенче паян 236 комбайн ӗҫлет. 15 000 яхӑн гектар ҫинчен ҫулнӑ. 14 000 гектартан тӗш тырӑ ҫапса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 28 центнерпа танлашать. Патӑрьел, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 30-32 центнер. Хуҫалӑхсем хушшинче чи пысӑк тухӑҫ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн – 49 центнер. Ҫӗрпӳ беконӗ предприяти гектартан 46 центнер тӗш тырӑ пуҫтарса илет. Комсомольски районӗнчи Слава хуҫалӑхра ир пулакан ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 300 центнер. Пахча ҫимӗҫе 10 ытла гектар лаптӑкран пуҫтарнӑ. Кӗрхи ака валли те ҫӗрсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӑл хальлӗхе 56 000 гектарпа танлашать. 2015-мӗш ҫулта ял хуҫалӑх предприятийӗсем 82 000 гектар кӗрхи тырӑ акса хӑварнӑ. Хуҫалӑхсем хӗл каҫмалӑх выльӑх апачӗ те хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 17 тулти 50-мӗш центнер пухса кӗртнӗ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне республикӑра мӗнпур тӗш тырра пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Паян кун тӗлне пӗртен-пӗр Ҫӗмӗрле районӗ вырма ӗҫӗсене пуҫӑнман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни кун шутра пулнине палӑртрӗ. Ҫӑкӑр хакӗ тыр-пула ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ пухса илнинчен килет. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри суту-илӳ фончӗ Чӑвашхлебопродукт предприятийӗ 172 000 тонна тырӑ туянма хатӗр. Тыр-пулӑн чи пӗчӗк хакне те палӑртнӑ. Пӗтӗмлетӳллӗн ӑна ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче те татса парӗҫ. Пӗр тонна виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ туянмалли хак 8730 тенкӗ. Тӑваттӑмӗш класлӑ тулӑ 8600 тенкӗ. Ыраш 7200 тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев кӑҫал хаксем пысӑкрах пулнине палӑртрӗ. Ку ял хуҫалӑх предприятийӗсен финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшать терӗ. Чӑваш Енри ҫурхи призыв кампанийӗ вӗҫленчӗ. Пурӗ 1460 яхӑн каччӑ ҫар тумӗ тӑхӑннӑ. Шупашкар, Канаш, Патӑрьел районӗсенчен салтак атти тӑхӑннисен йышӗ чи пысӑкки пулнӑ. Шӑмӑршӑпа Ҫӗмӗрле районӗсенче призывниксен шучӗ чи сахалли. Республикӑри юстици министрӗ Надежда Прокопьева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫар службинчен тарса ҫӳрекенсем те пур. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.